Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi yie aengx dorh mienh muoz-doic daaih caux mv dauh dorc mingh nziaauc. Ih zanc mv dauh dorc naaiv ninh nyei mbuox heuc Bienh Meiv Kuaa oc. Ih zanc mv dauh dorc naaiv ninh benx fin-saeng yiem Guangc Si, Zong Guoqv deic-bung. Ih hnoi mbuo caux jienv ninh mingh nziaauc Iu-Mienh laangz. Ninh dorh mingh caux wuov mienh gox mienh gorngv waac nziaauc. Liuz nqa'haav ninh aengx baaux nzung gorngv gouv daaih bun mienh muoz-doic mbuo yietc zungv caux jienv muangx oc. Gunv meih ih hnyangx maaih mbu'ziex hnyangx aeqv? Meih ih hnyangx duqv mbu'ziex hnyangx aeqv? 90 oc. 94 oc. Wuov norm laangz nyei ziux gox nzengc ni oc. Mv dauh fin-saeng nyei maac. Oc, se mbuo heuc cing-jaa maac. Oc. Oc, nor. Oc, gunv. Oc, yie mbuo daaih fin-saeng wuov. Oc. Oc, nor. Oc, longx nyei. Wuov, gu gorngv gouv wuov. Gu gorngv nyei. Gorngv. Maiv haih gorngv aqv. Maiv jangx mi'aqv oc. Wuov fuqv hei zeiz mueiz wuov. Oc. Oc. Gunv meih i norm hiuv nzueic oc. Maaih laanh zanc, maaih laanh zanc. Maaih laanh zanc. Kouv haic. Ih jaax maiv kouv aqv. Oc. Ndau mun, wuov ndau mun. Ninh dorn oc. Yaac oc. Oc. Ov yoc. Ndorn dongz mi'aqv. Oc. Oc. Oc, hnyutv wuom nzaaux sin. Oc, oc. Guix douz oc. Gunv meih haaix nyungc nyei fingx naaiv? Loz-ziuv oc. Oc, loz-ziuv. Loz-ziuv mienh oc. Loz-ziuv maeng oc. Oc, meih maiv zeiz juangc muoz cing-jaa naaiv, naaiv jiex naaiv, ninh mbuo maiv zeiz loz-ziuv maeng oc. Loz-nqaang aqv. Meih cing-jaa zeiz loz-nqaang nyei aqv. Haaix nyungc mbuox? Meih naaic. Gunv maaih ndoqc maiv mbiauv naaiv ndie-mbiauv. Luonx mbiauv oc. Oc, maaih oc. Oc. 他年轻的时候很漂亮。哦，南安坊。哦。Oc. Meih nyei cing-jaa yaac maiv mbiauv mi'aqv oc. Mbiauv jienv nzueic oc. Lui-dorn nqaeqv. Zuqv jienv lui-dorn nor. Oc, dangh, maiv zeiz zuqv, dangh lui-dorn. Dangh lui-dorn. Nzueic, nzueic, nzueic. Wuov, gunv meih naaiv lui-dorn nzueic haic oc. Meih nyei cing-jaa njiec yie maiv gaengh aengv zoqc. Zuqv jienv sin, zuqv jienv sin. Maiv nyaux oc, buonc daaih gox nzueic haic oc. Nzueic nzueic nyei. Mv diuh, mv diuh se gorngv oc, gorngv. Gorngv. Mv diuh se gorngv. Sai jienv gorngv, sai gorngv, zuqv lui sai gorngv, dangh lui-dorn. Mbiorv ndiev mbiorv. Sai gorngv. Gox diuh gorngv ndaauv oc. Nzueic oc. Nzueic oc, yaac nzueic haic oc, nzueic haic oc. Yaac haaix nyungc laengz? Oc, diuh se guei-hiaang oc. Oc, guei-hiaang laengz. Oc, oc. Oc. Nzueic oc, nzueic oc. Oc, tong nzei congx nyei, meih deix lui-dorn, lui-dorn naaic deix tong nzei congx nyei nzueic haic oc. Oc. Mangc naaiv, mangc naaiv oc. Gunv mangc jienv ndau nor aqv, ndau, ndau oc. Gorngv maiv oix maiv gatv guangc mi'aqv. Mborng mienh oc. Mienh lui gan m'nqorngv taux naaiv hnangv haaix nor, mbuo mienh waac hnangv haaix nor gorngv? Orqc, naaiv se ndie-mbiorv. Naaiv ngaaic ni, wuov diuh ni, wuov deix ni heuc zoux zou fai? Zou. Ndie-mbiorv, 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 ndie-mbiorv ni maaih mbu'ziex, maaih mbu'ziex yiemc? 10 yiemc. Naaiv, lui, lui-dorn. Orqc, naaiv diuh deix gorng. Orqc, paax. Kan mbuong. Kan mbuong se a'naamh waac maiv? Kan mbuong zuqc deix wuov diuh wuov kuaaiv paax. Orqc, baeqc nyei heuc gorng. Wuov mbuo naaiv ga'ndiev deix houx oc. Houx. Mbuo naaiv lui ni, lui, lui. Naaiv se lui-laengz. Lui-laengz. Naaiv ni? Mv zeiz naaiv aengx maaih naaiv wuonc. Lui-jaang, lui-laengz, lui, naaiv, naaiv, lui-mueiz. Naaiv nor, naaiv nor. Mv deix i kuaaiv ndiev naaiv lui-siaam. Lui-siaam oix congx congx, oix congx jienv nor oc. Naaiv nqa'haav ni, nqa'haav naaiv kuaaiv. Lui-gieqv, lui-siaam lui-gieqv oc. Ndiev se houx zaux. Wuov mbuo, heqc, heqc. Mv deix ni norm lui-dorn, lui-dorn naaiv deix heuc haaix nyungc? Gomv. Mv deix heuc mbong-mbiuh. Faix deix heuc mbong-mbiuh. Hlo deix heuc gomv, gomv, mbu'ziex norm, mbu'ziex norm gomv. Biaa hnyaa, biaa hnyaa gomv. Jiex juangc maaih mbu'ziex norm. Mangc gaax. Yietc norm, i norm, buo norm. O, biei norm. Buo norm, biei, i, buo, biei, biei norm. O, hiun, hiun, norm hiun, hiun. Hiun. Buatc nyei. Aengx maaih mbuo naaiv congx naaiv, congx naaiv hangh congx ni. Fingx haaix nyungc aeqv, gux? Meih fingx haaix nyungc aeqv? Meih fingx nqaai? Fingx Ziuc. Orv, wuov meih nyei, meih zoux sieqv oc, gux nyei ziangh. Lu Ziuc Dorn. Orv, orv. Yie oc, yie oc, Namh Nengh daaih. Namh Nengh daaih. Loz-hnoi yie oc wuov, heuc zoux Horqc Nquenc. Loz-hnoi gorngv Horqc Nquenc, ih zanc gorngv heuc Horqc Ziou. Yie nyei maa yaac yiem wuov bung, yie Horqc Ziou wuov bung. Yie fingx Bienh. Lopc Bienh Mienh. Yie nyei maa fingx Zeiz, fingx Loz Ziuc Dorn. Orv, Lungh Nqaang orv. Orv, maa se Lungh Nqaang. Ih zanc ninh bieqc Lungh Nqaang biauv. Die ziouc heuc zoux Loz Ziuc Dorn. Gux, meih ih hnyangx maaih ba'ziex hnyangx aqv? 差不多80。 Orv, gux aac, meih fih ndaangc se yiem naaiv aqv, haaix se gan wuov bung Jauv Zei naaiv wuov bung guiev daaih, meih buonv oc norm laangz nyei fai? Aav? Meih se aav naamh nyei orv? Orv. Orv, aav naamh daaih nyei. Gux aac, naaiv, norm naaiv mbuo Fu'yongc mienh waac naaiv haaix nor heuc? Ndie-mbiouv. Orv, ndie-mbiouv orv. Orv. Wuov gu'nyuoz aengx maaih kuaaiv, gu'nyuoz maaih norm muoc orv. Wuov norm muoc zuqc heuc muoc hnangv. Orv, muoc ganh lunh nyei. Orv, naaiv ga'deix ndie-mbiouv. Naaiv mbuo heuc normh hiun. Normh hiun. Naaiv ni, mbuo congx naaiv, congx naaiv deix houc zaux, congx naaiv houc naaiv, naaiv deix biangh heuc haaix zoux haaix nyungc biangh aac? Naaiv maaih norm, naaiv norm jiemc, norm baac, norm zeiv-zeiv nquaah, norm song. Ih hnoi yie mbuo baaix diuc gimh munc nzung, gimh munc gingx diuh nzung. Yaac bouh diuh daaih loh, meih diuh wuov duqv ndaangc loh, meih diuh wuov duqv ndaangc. Maa guenx meih haih maa haih horpc, horpc njuqc naaiv waanc diuh. Gimh munc nyangc meih diuh ndaangc loh, dingh ngaanc dienv daaih dauh loh, bouh diuh gaanv meih horpc. Gomh njiec ndaangc noic maa naaiv maengc gaanv meih horpc diuh. Bouh diuh daaih munc saa leiz, bouh diuh daaih munc mbaaux leiz, dih ndoih bouh diuh daaih horpc diuh loh, horpc diuh loh. Yaac bouh diuh daaih lorqc. Meih diuh wuov duqv ndaangc lorqc. Meih diuh wuov duqv ndaangc. Maa guenx meih haih maiv haih horpc, horpc njuqc naaiv waanc diuh. Gimh munc nyangc meih diuh ndaangc lorqc. Dingh ngaanc dienv daaih dauh lorqc. Bouh diuh gaanv meih horpc. Gomh njiec ndaangc noic maiv naaic maeng gaanv meih horpc diuh. Bouh diuh daaih munc saa leiz, bouh diuh daaih munc mbaaux leiz, dih ndoih bouh diuh daaih Horpc diuv lorh! Horpc diuv lorh! Domh nzoih longx. Ih hnoi mbuo gorngv norm nqong nyei gouv. Iu-Mienh weic haaix nyungc oix mborqv nqong ni? Maaih norm gouv se hnangv naaiv nor gorngv nyei. Wuov zanc hnoi, Bienh Hungh tin Baengh Hungh nyei sieqv-faam puix huon ih houx yungz aqv luoqc naamh luoqc nyouz, ziouc zeiz guv dauh dorn guv dauh sieqv bun maaih 12 fingx Iu-Mienh. Da'nqaang maaih yietc hnoi, Bienh Hungh faaux gemh mingh zunc orv. Ninh corngv jienv yietc qeiv hieh yungh. Ninh longc juang-zinx buonv daic aqv yietc dauh domh hieh yungh. Wuov qeiv hieh yungh mangc buatc ninh mbuo nyei doic zuqc buonv daic aqv. Ninh mbuo ziouc zorqv Bienh Hungh dimh njiec mbaengx-ndiev mingh, nqa'haav jienv da'nqungx ndiangx ngaaic daic mi'aqv. Wuov hnoi, Bienh Hungh nyei dorn sieqv mbuo maiv buatc ninh mbuo nyei diex nzuonx daaih. Da'nyeic hnoi ninh mbuo ziouc faaux gemh mingh lorz, lorz mingh lorz daaih, lorz faaux lorz njiec, hnangv haaix yaac lorz maiv buatc. Lorz gau lorz taux lungh anv maanz nyei ziangh hoc, ninh mbuo muangx haiz maaih norm norqc aa yiem wuov zungh da'nqungx ndiangx ngaaic gaa gaa nyei heuc. Ninh mbuo ziouc cau m'nqorngv mangc faaux mingh. Orv, buatc ninh mbuo nyei diex zuqc nqaa jienv wuov zungh da'nqungx ndiangx ngaaic daic mi'aqv. Ninh mbuo haiz nyiemv mun haic oc. Buatc ninh mbuo nyei diex daic duqv korv-lienh haic. Ninh mbuo yaac haiz qiex buotv haic. Ninh mbuo ziouc zorqv wuov zungh da'nqungx ndiangx goix njiec daaih zoux nqong, zorqv hieh yungh nyei ndopv maeqv njiec daaih muang nqong, mborqv nqong, ginv nimc ninh mbuo nyei diex. Da'nqaang mbuo 12 fingx Bienh Hungh zeiv-fun weic liuz maiv la'kuqv Bienh Hungh yiem seix nyei ziangh hoc weic guoqv jaa borng zaangc liepc njiec nyei gong-mengh. Hnyangx-hnyangx guiex Bienh Hungh zipv nyei ziangh hoc mbuo zungv oix mborqv nqong la'heix baav nzung ginv nimc Bienh Hungh. Nqong nyei gouv se hnangv nor daaih nyei. Ih zanc mbuo buatc jienv naaiv, ninh mbuo mborqv nqong oc. Mborqv nqong naaiv hnangv naaiv. Iu-Mienh Zong-Guoqv deic-bung ninh mbuo mborqv nqong hnangv naaiv oc, mienh muoz-doic aac.